Pano tipanyasa voice box pali makhani tulukambirana nkhani zili zitatu zokhudza ndale khanitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabweranso ndi Mr. Abdul amalankhulapo nkhani za ndale makamaka iwo koma samabisa kuti amasapota chipani cha United Democratic Front UDF komanso chamachita kuti olemekezeka atupere muluzi. Nde iwo andithaulira kuti ayi achakwera alephera kuyendetsa dziko lino koma ngati tikusintha boma ndiye bomalo libwerere ku chipani cha UDF osati chipani cha DPP. Nde iwo andithu ali ndi zifukwa zawo zimene akulongosola mu odo yawo lero pano panyasa voice box lero pa 24 September 2024. Yeni kalimodzi kuti Abdul akuti bwanji pamene alazathu kuyenda kuno Malawi makamaka pokhudzana ndi zipani za Malawi Congress Party DPP komanso chipani cha United Democratic Front UDF. Zikomo kwambiri, dzina langa ndine Abdul, ndabweranso lero pa 24 September 2024 limene lili lachiwiri. Nthawi zonse ndimayamba kupereka ulemu kwa mafumu athu kumpoto, kuti mafumu athu onse kumpoto mwatandalauli mwanyauno mwatandalauli wadada ndi wamama mwatandalauli. Mafumu athu onse pa Central Region achichewa masula bwanji muli bwanji. Mafumu athu onse achilomwe kulikonse muliko moselewa. Mafumu athu onse achingoni wawa. Mafumu onse achisena malonga mbuya mamwenyegetu gosopeka chiyawu tuswelele ulimusi uno. Zikomo kwambiri Amalawi. Nthawi zonse ine ndikamalankhula ndimabwera poyera kuliuza dziko lonse la Malawi kuti ndine wa UDF, komanso ndikamalankhula ndimalankhulira Amalawi, komanso ndimathokoza ntchito iliyonse imene anagwira wolemekezeka Chakufa Chahana, Akamulepo Kaluwa, Dr. Kassim Chilumba, Adumbo Leman, anthu onse akuluakulu a dziko lathu la Malawi amene anagwira ntchito yotamandika. Including Dr. Bakiri Munuzi. Dr. Bakiri Munuzi achakufa Chahana anthu awo anakumana ndi mavuto kuti atibwerezere ife mademokrasi dziko lathu la Malawi. Ndiye ndikamalankhula nthawi zonse ndimakumbukira ubwino wanga nyamene wa Dr. Bakiri Munuzi, Chakufa Chahana, amuna ndife Nkumba, Akamulepo Kaluwa anagwira ntchito yotamandika kuti Amalawi tichoke mu nkhawa kapena mkamwa mwa Congress Party, tichoke mu chipani chang'ona. Ndiye nthawi zonse ndikamalankhula wina aliyense amadziwa kuti Abdul akamalankhula kumapeto kwa zonse amamfunira zabwino olemekezeka atupere muluzi. Ndiye chimene chandibweresa masana ano kuti ndilankhule ndichonena kuti pakulankhulidwa zambiri kuti UDF convention yawo ya wiki yamawa ayitana zipani zosiyana zimene zili mu Malawi, kungoti zipani zonse zimene zili ku Malawi aziyitana including MCP. Ndiye anthu ambiri akuya ndi kunyatsidwa kuyitanidwa kwa Malawi Congress Party kuti chifukwa chiyani chipani cha UDF Master of Democracy, chipani chimene chinabweresa ufulu wolankhula dziko lathu la Malawi, chipani chimene chidatetsa nkhanza za Malawi Congress Party, chipani chimene chinatetsa misonkhano yolanda nkhuku, chipani chimene chinatetsa makhadi, chipani chimene chidatetsa misonkho, chipani chimene chidatetsa kumangana nyakula. Nchifukwa chiyani leronso ankanya amenewa akwayitananso MCP ku convention yawo. Amalawi chomwe tidziwa kuti malo ena aliwonse amakhala ndi malamulo. Mfumu ina iliyonse, mafumu achitumbuka ali ndi malamulo, mafumu achiyawo ali ndi malamulo, mafumu achichewa ali ndi malamulo, mafumu achilomwe ali ndi malamulo. Mfumu ina iliyonse ili ndi malamulo. Bambo wina aliyense nyumba mwake makhala ndi malamulo, including Salo so kunyumba kwawo konso kuli ndi malamulo. Ndiye zonse zimene zimachitika zimafunikira kuti anthu tizimvetsa kuti awa chipani chawo chili ndi malamulo. Kodi malamulo amati chiyani? UDF posachedwa apa anapangisa msonkhano wathu langani kumene adalankhula apa mpando wolemekezeka mama Aisha kunena kuti ifeyo chikhalidwe chathu UDF, ifeyo chikhalidwe chathu ife UDF, ifeyo chikhalidwe chathu ife UDF kuchokera kale ngakhale nthawi imene amalamula Dr. Bakiri Munuzi timayitana zipani zonse zili muno Malawi. Nthawi imene amalamula Dr. Bakiri Munuzi apita ku convention ali president Abakiri Munuziwo, convention yawo so amachiyitananso chipani cha Malawi Congress Party chimene nkhanza zonse anatetsanso Dr. Bakiri Munuzi, koma kuti ku convention amachiyitana chipani cha Malawi Congress Party.
convention iso ya UDF yomwe imene adamusankha Dr. Bingwa Mutharika kuti akhale candidate wa UDF. Convention iso imeneyo anayitananso chimala cha Congress Party. 2009 imene apanga convention anachiyitananso chimala cha Congress Party. Convention ya 2014 UDF so anayitananso chimala cha Congress Party. 2019 convention ya 2019 chipani cha UDF so anayitananso chipani cha Congress Party. Lelonso pamene apita convention khalidwe lawo loyitana zipani zonse zili Malawi achiyitananso chipani cha MCP ngakhale chili chipani cholamula. Sono cha chilendo ife Malawi ndi chiti pamenepo. Ife chimene tikuyona cha chilendo ife Malawi kuti apapa ndi apanga cha chilendo ndi chiticho. Ndipo MCP amene amapanga convention yawo UDF sana ayitani. Ndipo UDF sana kwiye. Ndipo UDF sana neno kuti ya ifeyo akwa MCP mamene apanga convention sana tiitane na afisa tizaitane iyayi. UDF aonesabe khalidwe lawo loyitana zipani zonse zimene zili Malawi. Ndiye tiyeni nthawi zina tikamafuna kulankhula tiziona malamulo a chipani. Kodi awa zoyitana MCP ayamba lero. Kodi zoyitana MCP sana bwere mama Aisha kuzatifotokozera kuti ifeyo khalidwe lathu timayitana chipani chilichonse chimene chili muno Malawi. Zopano chachilendo ndi chiticho. UDF ikazawina mboma azalamulira wina aliyese kuyapira UDF ikazalowa mboma kubwereraso mboma azalamulira wa MCP azalamulira chipani china chilichonse chimene chili Malawi. Nde zonse ife Malawi ndikupempha kuti nthawi zonse tikamalankhula tiziyankhula zoyanjanisa Amalawi. Ine ndikuze na Abdul. Ine Abdul ndikamalankhula nimabwera poyera kuti chipani changa chipani cha UDF. Antanyiwa akamalankhula ina Abdul takhala pansi ndikumuona Antanyiwa akamalankhula amaoneka kuti ndi wa chipani cha DPP. Saulo akamalankhula amaoneka kuti ndi wa chipani cha DPP. Aponi Kalindo akamalankhula amaoneka kuti ndi wa chipani cha UTM. Ndiye zonsezo ife Malawi tikamalankhula tizimuona mundu lilime lake akamalankhula kuti kodi awa akamalankhula makamaka chipani chimene amachikonda ndi chiti. Antanyiwa amamkonda Professor Peter Mutharika. Saulo akamatika Salo amamkonda Professor Peter Mutharika. Aponi Kalindo amachikonda chipani cha UTM. Koma amalankhulira Amalawi. De ife nthawi zonse tikamafuna kulankhula chonde tiye tizilankhula zowayanjanisa Malawi osati zowapanga Amalawi takale pankangamo. Indeed chipani cha Congress Party ndi choyipa ngakhale ino ya Abdul ndimachita kunena kuti ngati pali chipani choyipitisa kwambiri Malawi mwathu ndi chipani cha Congress Party. Komanso ngati pali munthu wolephera kugwira ntchito ndiye ndachakwera. Koma sindingatsutsane ndi chilamulo singatsutsane ndi malamulo a UDF kuti ino UDF chani mukuitana chipani cha Congress Party iyayi ananena poyamba kuti ifeyo khalidwe lathu timayitana chipani chilichonse chimene chili muno Malawi. Ndilanguliranji poti achaina kende analankhula kalekale nditusana bwanji. Komanso chomwe mungadziwe nchena kuti ino Salo manena kuti chipani cha UDF anayambisa Dr. Bakiri Muluzi. DPP adayambisa Dr. Bingwa Mutharika. Koma muone kuti kodi amene amafuna kutesa chipani cha UDF ndinda. MCP mafuna kutesa chipani cha UDF? Hayi. Afodi mafuna kutesa chipani cha UDF? Hayi. PP mafuna kutesa chipani cha UDF? Hayi. Kodi amene afuna kutesa chipani cha UDF ndinda? Nda DPP. Dr. Bingwa Mutharika ndamene amafuna kutesa chipani cha UDF. Professor Peter Mutharika ndamene amafuna kutesa chipani cha UDF. Chifukwa muone kuti ngati Professor Peter Mutharika anali ndi chikondi kumene amayimika MP wa UDF na wonso Professor Peter Mutharika aso amapita wakayimika MP wa DPP. Wa UDF ndikuluza ndikuwina DPP. Kumene kuima kansala wa UDF na wonso a DPP amapita so kayimisa kansala wajani wa DPP. Wa UDF ndikuluza ndikuwina wa DPP. Dr. Bingwa Mutharika atawina magali moto wonse a UDF analandidwa nda Professor Peter Mutharika ada Dr. Bingwa Mutharika. Ku UDF kuli anthu akulu amene chipani cha UDF adachiyambisa mpaka pano akadali komweko. Koma Professor Mutharika kusankha unduna ku UDF amangotenga atupere Muluzi yekha yena kuti kwasiya kuchitisa chipani cha UDF. Ndipo ngati pali adani athu ife ya UDF amene samatifunira zabwino ndipo samene adali pa list pofuna kuononga chipani cha UDF ndiye ndi DPP. Ndipo ngati pali anthu amene amavomereza kuti nditu chipani cha UDF ndi chimene chinayambulesa democracy m'Malawi ndiye Amala Congress Party. Zanazana ali Richard Chimadvanda analangula ku parliament nena kuti nditu mdziko muno ngati pali chipani ife timayina kuchipatsa ulemu ndi chipani cha UDF.
ndi chipani chokha chimene chinatibwerezera ufulu muno m'Malawi. Ndiponso IMCPO anthu apa Central Region wonse amadziwa kunena kuti ifeyo kuti tibwerere ku chipani cha DPP bora kulibwe tibwerere ku chipani cha UDF. Ndipo ngakhala achakwera akudziona kuti ine kuti boma ali kuti lipite ku DPP kuti akwa Professor Peter Mutharika bora lipite kwa Tupere Munuzi. Achewa wonse zimenezo akulingalira kuti ndithu ifeyo kuti boma libwerereso kwa Professor Peter Mutharika libwerere ku DPP libwerereso ku UDF. Mmalawi wina aliyense amene amalifunira dziko lathu zabwino amene amalikonda dziko lathu amadziwa kuti ifeyo kuti tibwerere ku DPP bwa tibwerere ku UDF. Chifukwa khalidwe lonunkha la sankho amene adayambisa ndi a DPP, zomalembana ntchito pa utundu amene adayambisa ndi a DPP, zosamanga munthu amene walakwitsa chifukwa choti ndi mtundu wathu amene adayambisa ndi a DPP. Kodi ino apolisi samatukanidwa anthu amene amalamulira Professor Peter Mutharika? Kodi anyamata a DPP samafula azimayi kwasiya maliseche? Kodi a DPP sanali ndi mphamvu yolalata kutukwana pena pali kuchita china chilichonse koma osamangidwa? Nawonso achakwera pamene abwera apanga zitizo. Ife nthawi zonse ife Amalawi timayombera manja zinthu zolakwika, timayamikira zinthu zimene zili zabwino timadana nazo, zimene zili zoyipa ndikumaziwombera m'manja. Akuluakulu tiye tilikonde dziko lathu, tiye nditu tilikonde dziko lathu la Malanga ndi zinthu zasokonekera. Amene adayambisa kuzisokoneza anali a Dr. Bingwa Mutharika. Dr. Bingwa Mutharika malo kuti amutokoze mzache amene wamuthandiza kukakale president, mapeto ake anayamba kubweza mawu achipongwe. A Professor Mutharika nawonso atabwera president malo kuti akonze zonse zimene adalakwisa achimwene wawo sadafune. Chifukwa amene zinalipita pafupi kuti achimwene anga anasokoneza izi, achimwene anga anasokoneza izi, achimwene anga anasokoneza ayi ndikoma ndizikonze kuti ubale wathu ndi a UDF ubwerereso mchimake. Koma akachifuna chipani cha UDF so pano khotira lamulano kuti iyayi panopo wina aziwina 50+. Ndikuti palibe sokuna amene ndingalowere koma ndilowere ku UDF. Ayi abale anga tiyeni nthawi zonse ife Amalawi tizikonda dziko lathu la Malawi. Ife Amalawi nthawi zonse tizikhala wolikonda dziko lathu la Malawi osati wosokoneza. A UDF atatiuza kunena kuti ife khalidwe lathu timaitana zipani zonse kuyambira mkalekale sikuti ayamba lero. Ndiye tiye ndikamafuna kulankhula nthawi zonse tizilankhula polikonda dziko lathu la Malawi. Mawu anga womaliza ndikwapemba achakwera Judas Chakwera akangobwera kumene aliko akangofika dziko lathu la Malawi tsiku limodzi kapo masiku atatu tikufuna ndikwapemba inapo kuti ndithu achakwera atilankhule ife Malawi, especially ife Asilamu atilankhule kuti kodi chimene tinalakwira ife Asilamu kwa achakwera ndi chiyani, kapena anthu akugaza Asilamu akugaza chimene adalakwira achakwera ndi chiyani atilankhule. Chifukwa tikuona kuti zonse zimene zikuchitika kugaza achakwera akusangala nazo. Ndife tikwapemba kuti achakwera akabwera kumene aliko ife atilankhule kuti inu Asilamu ivuto limene ninakupeza ni inuyo ndilakuti komanso abale anu amene akupeta kugaza changati ndikusangala pa chifukwa chakuti kapena amadana ndi Chisilamu. Ndi zimene tikwapemba achakwera kuti akabwera atilankhule ndithu. Koma ife Amalawi nthawi zonse tiye tilikonde dziko lathu la Malawi. Tiye tisange president woyanjanisa dziko, tisange president woyanjanisa dziko, tisange president woyanjanisa dziko. Chonde ndikubwerezanso tiye tisange president woyanjanisa dziko osati president wogawinisa abantu. Si president oti apoti alomwewa olazitukwana aziba azinyoza kwamenya polisi azamangire 14 ndine mulomwe sitikufuna president otero. Sitikufuna president apoti ndine mchewa ndenga kala achewa wazitukwana ine sitingamange sitikufuna president otero. Tufuna president ngati Dr. Bakiri Muluzi amene amayanjanisa mdziko lonse la Malawi, kumulemba ntchito wina aliyense amene ndi makalata oyenerera amene akuoneka kuti uyu atumikira Malawi. Ndiye ndi chipani chokhacho cha UDF chimene chimayanjanisa Malawi mozokozedwa olemekezeka Tupere Munuzi zikomo kwambiri.